Изӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны архайдзӕн инфраструктура для жизни ног национ проекты. Йе руаджы сбӕрӕг кӕндзысты ӕнцайӕн хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты райрӕзт. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ, минут фӕстӕ радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ ленккӕнынӕй равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Спортсментӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой ӕмӕ цал майданы бафтыд сӕ къухы. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц никотинхӕццӕ продукциимӕ дуканитӕ, уӕлдайдӕр скъолатӕм хӕстӕг кӕцытӕ сты, уыдон. Дзанайты Барисы разамындӕй уыд хицауады ӕмбырд. Цӕгат Ирыстон цӕттӕ кӕны инфраструктура для жизни, зӕгъгӕ, национ проект архайынмӕ. Йӕ сӕйраг нысӕнттӕй иу ӕнцайӕн хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ райрӕзты фӕдыл программӕтӕ бацӕттӕ кӕнын. Дзанайты Барис бӕрнон адӕмӕн бабар кодта цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ снысан кӕнын ӕмӕ бафиппайдта, ацы программӕ республикӕйы райрӕзтыл хорзырдӕм кӕй сахаддзӕн, уый. Ӕрныхас ма кодтой Цӕгат Ирыстоны цӕттӕдзинадыл ног туристон сезонмӕ. Майы бӕрӕгбӕтты регионы рагагъоммӕ бацахстой бынатӕвӕрд объектты 90%. Ведомствойы специалисттӕ ӕмгуыст кӕнынц туроператортӕ ӕмӕ фысымуӕтты бизнесы минӕвӕрттимӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕддыхӕй зӕгъӕн ис, республикӕ фылдӕр туристты нымӕцмӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Ныхас ма цыд туристон инфраструктурӕйы объекттӕн федералон субсидитӕ райсыныл. Дзанайты Барис бабар кодта, цас Цӕгат Ирыстонӕн цы 227 милуан сомы радих кодтой, уыдон афоныл сӕ исчитӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Александр Реутов бабӕрӕг кодта республикон клиникон рынчындон. Вице-премьер аныхас кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусджытӕ ӕмӕ пациенттимӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндоны разамындимӕ федта пациенттӕм фыццаг ӕркаст ӕмӕ госпитализацийы фӕдыл хайадмӕ. Уыдон сты ӕххӕст структурӕтӕ, зӕрдӕйы низтимӕ ӕмӕ фӕндаггон фыдбылызты цӕфтимӕ пациенттӕн. Ахӕм балцвӕд у федералон программӕйы стандарт. Йе руаджы афойнадыл ӕххуыс кӕнынц инфаркт кӕнӕ инсульт кӕмӕ рабӕрӕг, уыдонӕн. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг аргъ скодта реанимацийы хайады куыстӕн. Александр Реутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ацы аз ам фӕзындзӕн компьютерон томографийы иу аппарат. Сараздзысты йын хицӕн агъуыст. Ныридӕгӕн КТ-аппаратыл кусынц сӕ фагӕй фылдӕр. Суткӕмӕ лӕггад кӕнынц 100 адӕймагӕн, фӕнысан кодта вице-премьер. В процессе нашего обхода о чем-то говорим с заведующими отделениями, о чем-то говорим с руководителями, заместителем главного врача. Есть какие-то идеи, которые можно сделать без значительных финансовых вливаний, чисто организационные. Есть то, что действительно требует финансовых вливаний, и это вопрос непростой, но решаемый. В целом, еще раз, больница огромная, работа выполняет огромную. По прошлому году, по итогам прошлого года, ну, не знаю, правильно или нет, мы довольны организациям работы в больнице и персоналом. Донӕфсадӕг куыстуаты специалисттӕ Дзӕуджыхъӕу фондз уынджы баивтой дондзӕуӕн хӕтӕлты дыууӕ мин метры. Хызӕгтӕ сног кодтой Курская, фарӕстӕм январы, Кошевойы, Армянская ӕмӕ Декабристы номыл уынгты. Ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕвӕййынц Гончаровы номыл уынджы дӕр. Специалисттӕ дзы баивтой дондзӕуӕн хӕтӕлты 162 метры. Пайда кӕнын цӕудзӕн ӕппынкъаддӕр фӕндзай азы. Уынджы ма сӕвӕрдтой гидранттӕ. Хӕтӕлтӕ ивгӕ кусджытӕ сӕмбӕлдысты къуылымпыдзинӕдтимӕ дӕр. Донвӕдмӕ хӕстӕгмӕ цӕуынц электрон тыхы хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ коммуникацион телтӕ. Бригад хӕтӕлтӕ ауагъта хызӕгты иувӕрсты. Ӕппӕт куыстытӕ сӕххӕст кӕнынӕн бар радта Дзӕуджыхъӕуы администраци. Афтӕмӕй ныр та баивдзысты фӕндаджы уӕлцъар. Куыстуаты специалисттӕ рагацау баныхас кодтой фӕндаггон службӕимӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ къаддӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафой. Йӕ цардӕй ахицӕн зындгонд режиссер ӕмӕ сценарист Джусойты Мурат. Цыдис ыл 64 азы. Институты размӕ уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры хуымӕтӕг кусӕг, фӕстӕдӕр сси уӕлӕмхасӕн къорды артист. Уыцы иу рӕстӕг куыста спортивон скъолайы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренерӕй. Джусойты Мурат кинематографийы ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон университет каст куы фӕци, уӕд ӕй арвыстой Одессӕйы киностудимӕ. Уым систа цалдӕр кинонывы «Похищение Европы», «Курьер на Восток», «Фанат». Фӕстӕдӕр сыздӕхт Ирыстонмӕ. Ам бакуыста адӕмӕн уарзон чи ссисты, ахӕм нывтыл. Се хсӕн «Хохаг», «Къоста» ӕмӕ «Рудник». Фӕстаг киноныв Италийы ӕппӕтадӕмон кинофестивалы сси дипломаккаг. Режиссеры хорз чи зыдта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ Джусойты Мурат уыд ирд ӕмӕ мидисджын кинонывтӕ чи ӕвӕрдта, уыцы режиссерты номхыгъды. Киноиндустримӕ стыр бавӕрӕн уыимӕ къабазы бирӕ азты дӕргъы куысты фӕдыл Джусойты Мурат хорзӕхгонд уыд Ирыстоны намысы майданӕй. Никотинӕмхӕццӕ продукци чи уӕй кӕны, уыцы амалхъом адӕмы дарддӕр иртасынц. Бӕлвырддӕр дзургӕ та бӕрӕг кӕнынц, базарадон объектты фӕткхӕлдтытӕ ис ӕви нӕ, уый. Паддзахадон информацион системӕйы регистраци хъӕугӕ сертификаттӕ домӕнтӕ чысыл не сты. Зӕгъӕм, дуканитӕ хъуамӕ ахуырадон кусӕндӕттӕм хӕстӕг ма уой. Радон рейд ацыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы регионалон хайады специалисттӕ. Сӕ хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Тамакоимӕ тӕрхӕджытӕ ӕмбӕрзӕнӕй ӕхгӕд не сты. Уый у Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалистты фыццаг фиппаинаг. Уӕйгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, товар нырма ныртӕккӕ райста. Ацы дуканийы хӕстӕгдӕр скъоламӕ ис 100 метрӕй къаддӕр. Афтӕмӕй хӕлд цӕуы цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕдыл федералон закъон. Гӕнӕн ис ӕмӕ сыл тӕрхондонмӕ бахъаст кӕной. В ходе проведения мероприятия в торговом Чкаловы номыл уынджы базарадон объект бӕрӕг кӕнгӕйӕ раиртӕстам дуканийӕ скъоламӕ 100 метрӕй къаддӕр кӕй ис, уый. Ууыл дзурӕг сты дзуапдӕттӕг эксперты хатдзӕгтӕ. Уыдон сбарстой объекты хсӕн дӕрддзӕг. Афтӕмӕй раиртӕстам федералон закъон хӕлд кӕй ӕрцыд, уый. Пожарский номыл уынджы базарадон бынатӕй сывӕллӕтты музыкалон скъоламӕ ис ӕрмӕст 60 метры. Дуканийы хицау куыд радзырдта, афтӕмӕй амалхъом адӕймагӕй регистрацигонд нӕма у. Уымӕ гӕсгӕ товар нӕма уӕй кӕны, фӕлӕ дуканийы ныхыл фыст ис табак, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай тӕрхӕджытыл тамакойы продукци. Ныридӕгӕн нӕ кусы Гугкайы-фыртыл номыл цы дукани ис, уый дӕр, зӕгъы йӕ хицау. Ӕртынӕстӕм скъолайы онг ацы бынатӕй ис ӕрмӕст 90 метры. А кто пожаловался на вас? В отношении вас проводились замеры в рамках мониторинга соблюдения законодательства в отношении соблюдения 15 федерального закона. Ацы дыууӕ базарадон бынаты сты мидхъуыддӕгты министрады цӕстдарды бын. Никотинимӕ хӕццӕ продукцийы уӕйкӕнынад бӕрӕггонд куы рцӕуа, уӕд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ бадӕтдзысты курдиат тӕрхондонмӕ. Афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ дукани ӕхгӕд ӕрцӕуа. Основное нарушение, которое выявляется в ходе рейдовых мероприятий, это дистанция, соблюдение дистанции до образовательных учреждений, детских образовательных учреждений, выкладка товара, наличие государственной информационной системы ЕГАИС, в которой предприниматель, торгующий табачными изделиями, должен быть зарегистрирован обязательно. В отношении нарушителей будут вынесены предписания, срок исполнения до 30 дней, в случае неисполнения штраф и составление протокола об административном правонарушении. Сӕрмагонд рейдтӕ араздзысты ӕгас республикӕйы дӕр. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ацы аз райста бар ӕнӕ прокуратурӕйы разыйӕ бӕрӕг кӕнын тамако ӕмӕ никотинимӕ продукци чи уӕй кӕны, ахӕм амалхъом адӕмы куыст. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Театр «Сабийы труппа» гастрольты ис Хуссар Ирыстоны. Дыууынӕм апрельмӕ актертӕ равдисдзысты 14 спектаклы. Ацӕмӕзы сызгъӕрин уадындз Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ фендзысты республикон культурӕйы хӕдзар ӕмӕ драмон театры сценӕйыл. Уыцы иу рӕстӕг гастрольты фӕлгӕты скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты артисттӕ ахъаздзысты Михаил Садовскийы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Терешечка». Уырыссаг ӕвзагыл ӕй сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг режиссер Саламаты Наталья. Саби аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм гастрольтӕ ахсджиаг сты. 1980 азы онг театр ӕппынӕдзух цыд Хуссар Ирыстонмӕ. Гастрольты уыд горӕтты, районты ӕмӕ хъӕуты. В вторые гастроли нашего театра в Южную Осетию. Первые состоялись в 2018 году. Намеревались мы сделать традиционными эти гастроли и даже не раз в год, а два раза, но, к сожалению, вот пандемия внесла свои коррективы, и мы долго, скажем так, восстанавливали свою работу. И вот только сейчас нам выдалась возможность приехать, но мы очень надеемся, что осенью мы снова приедем. Ӕрвылбон тренировкӕтӕ, спортивон къӕпхӕнтӕм тырнындзинад ӕмӕ раззагдӕр бынӕттӕ. Ленкӕн спорты ӕнтыстджын суӕвӕн ис ӕрмӕст ӕппынӕдзух бӕстон цӕттӕдзинады руаджы. Нӕ фӕсивӕд уый хъӕддыхӕй зонынц. Ӕрӕджы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты чемпионатты Цӕгат Ирыстон иугонд командӕ рамбылдта дыууын ӕртӕ майданы. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Бассейны размӕ уал ӕнӕмӕнг тренажертыл архайд, уый хӕцӕфты хъӕддыхдзинад ӕмӕ фӕразондзинадӕн. Тыхы тренировкӕтӕ вӕййынц 40 минуты, уый фӕстӕ та донмӕ. Сывӕллӕттӕ ӕрӕджы сыздӕхтысты ерыстӕй, сӕхи дзы иттӕг хорз равдыстой. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты чемпионаты Республикӕйы иугонд командӕ Волгограды рамбылдта дыууын ӕртӕ майданы. Елена Андрушкевич ӕрмӕст фыццаг бынат нӕ бацахста, фӕлӕ ма спорты дӕснымӕ кандидаты норматив дӕр сӕххӕст кодта. Спорты йӕхи ныридӕгӕн аст азы фӕлвары. Цы фӕзылды архайы, уый техникон ӕгъдауӕй зындӕр ӕххӕст кӕнгӕ у. Фыццаг ленк кӕнын райдыдта ме нӕниздзинад фӕфидар кӕныны нысанимӕ. Хорз арӕхсыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ райдыдтон профессионалон ӕгъдауӕй архайын. Фӕнды мӕ спорты мастер суӕвын, мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Спорты ӕнтыстджын у йӕ тренеры ӕххуысӕй. Игорь Бутякинмӕ афӕдзмӕ ӕрдӕджы размӕ бахауд. Республикӕйы иугонд командӕйы тренер чызджы курдиат уайтагъд раиртӕста. Дисциплинӕ, хибарӕй куыст ӕмӕ разӕнгарддзинад. Ӕппӕт ацы ууӕлтӕй аразгӕ у ӕнтыстдзинад. Фӕсивӕдмӕ тренировкӕ вӕййы ӕрвылбон ӕртӕ сахатгай. Это должно быть и желание, и любовь к этому виду спорта, ну и талант в какой-то степени, там, это, без этого нельзя. То есть дети полностью отдаются, я думаю, что они без этого и жить не могут. Радость, когда они выигрывают и что-то достигают, у них прямо на глазах. Это как мои заслуги, так и тренера. Мӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг сты тренеры руаджы. Разӕнгард мӕ фӕкӕны, ӕнӕ уымӕй ӕнтыстджын суӕвӕн нӕй. Тренер мын ӕххуыс кӕны, ӕппынӕдзух ис мӕ фарсмӕ, техникӕйы сусӕгдзинӕдтӕ мын амоны. Бӕстон тренировкӕтӕ ӕмӕ ӕххӕст техникӕ, алцыдӕр, цӕмӕй командӕ бӕстӕйы чемпионаты равдиса хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ерыстӕ ацы бонты цӕуынц Казаны. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.